Basit horlamalar uyku kalitesini etkilemeyebilir. Kişi açısından önemli bir sakınca teşkil etmeyebilir ama horlaması olanların önemli bir kısmında uyku apnesi de vardır. Dolayısıyla bu uyku apnesi de var ise kişinin uykusu sık sık bölünmekte ve kişi uykudan bir verim alamamaktadır, dinlenememektedir. Bunun birçok sonucu vardır. Horlaması özellikle çok yüksek sesli horlaması olan kişilerde uyku apnesinin varlığı araştırılması lazım. Horlama belki kişinin yaşantısını çok fazla etkilemeyebilir ama sosyal açıdan çok önemli bir problemdir. Eşinin yaşantısı çok etkilenmektedir. Eşi bundan dolayı uyuyamamakta, hatta horlamadan dolayı eşinin kulaklarında problemler olan kişiler bile vardır. Veya horlaması olan kişiler bir seyahate çıktıkları zaman gerçek anlamda sosyal açıdan kendilerini rahatsız ederler. Çünkü etraflarındaki kişileri rahatsız edeceklerini düşünürler. Bu da önemli bir sosyal problemdir.